aliya mofta nga yugo jago moremera go mobasa igoro china bandi ba MC bandi barakora mirimo mni bwende a good number okay. That is I want to say nga nabaga to chandi ekara gote ba igo na barakora mirimo igo te gote banga ande yake onye ndiba gukora mirimo tangu mwede the supplementary budget mwale kuraya to make a main budget, isn't it? Ntagete ko gotebi amma go so kambwa the supplementary budget is only that ye create in block. Okay. Yara ko banga negendo bas pre to understand thing e word getebe ke jibe singa niga yebe ke jibe singa niga nargo twara mo jando no. A reason no ninche na ta gere supplementary budget yet. Abe ebo ko include the bending bees e chiga contractors ba berwa ko mana iskoga. And the Uriere is control of budget gave out the instruction here very clear. Agateba unless you include the bending bees, other is in Turko and receive any funds from national government. Okay. Because that is the reason why na recover part and partial you wait is supplementary budget. So the only question in what was so much and no is supplementary budget yoga. Neringa ebarete supplementary budget ere block. Okay. Ota understand te word ya oneji weserenga eirenga bona abuna no bokora boguchaka because it means bona ande to irane ras to arenga diva ka konyora to achakire porungu okuno ko tebana bono gaste iri clear ko kore kana se county no honestly no transparency kolangana ni bringere biao transparency yo ko kana transparency yo te ko debina rero ni jeda ochora ngerio mo emission de ga next akoereze ngaki ntebingo de 39 million nara twara ba MCA bande abange nainde entokyo gukumia aye ore kiama kyo mugabana kiama kyo ODM nakiye tena inde mugaita na bwango iga igaikera paka tango nayo ore nyomba imekegima ikera bono korora abantu baka ba UPA na bako support yo mugabana ayo muntu bo ODM asikiameke inki kiagarete mugaita na bwango iga mpaka toro chine go se policies cha ODM na policies cho mugabana nchire gento bone to support again today go they am very loyal to the party sigete party ya ne ODM sana lakini ase to go diva in opinion na ase between me and governor mheshimiwa to sigeti chama ya ODM litukolia lero gwatene na garia gwatebanga omuraibwense twankiranire emyaka 10 ngwakore no manyete ekiama gya ODM part link yankiraneti obubuibu muraibwense taibo na inde no manyete no mwaka bwigiri bwibere ne 2022 nkobeka baro monto geti igona kibwankiranete ne emeroberio yekiama kya ODM onye go support muraibwense muna lero gwatenena igira no na mangana mayingo igwali ntokobeka kwa nabi ndede ko boriga ingo muraibwense woni Muske William Ruto. Ekere are Muske William Ruto oinere to go support between now mpaka 2027. Yes, lakini whatever 10 years. Reason me very clear. Okay. Umanye tekero tagetwera ligwe binto kworoga. Na ndi okuriye njero no kubeka mangana. Rero ige isa ko bangana ne biasaro ko ni sukari no moche. Oikotera lyo munu oeresa abantu ba mangana maya. Aragera bairane na ende man. Iko kwanga ino muraiwenze. Alimbuona na arenge Bogusero. Ekere na arenge buona Bogusero gente getangani no kukaribishe president na ande momo yegaza because yeke na motenge miaka 10 ine njire ye mona mubega ki akora mangana ramaya. Ekera akora mangana ramaya agendere. So what I want to say ngeringa kwambolinga igoro ye to diva na governor and we are in one party. Good. Governor musanione. Lakini ase togo divera etogo dive gere to igire samangana development esa mangana yabagendro ari abananchi bantu metenchi kubwati bosungu aron toko babusani na gabane kirinda to getari okora gasiringi if governor happens ngocha kire gasi ya yebuya inche ntagete go de my brother ninche ndamo support 100% na yungu akwana aria gartwala ngeje mauri gwateba ngande yake nona aringe kaligire yali goteba gwate mike kabso goteba nga onye muntu naro ratero gotera nga simbanetaya naye igokori kaponi gaturaisanika ne mirubiri yo mugabana ne bintabe gete gwikira boni ga igira sengotera because ndero achake a project intanga ne bone wo ire ngota getaike ekerenta gete una bona ombede ombwaji para 7 chiwende kuri mwase wodian okay aise ko goroji para 6 out of 7 ombede birazi bitatu ankorere birazi birovise enjone bikagora byo BCDE and I don't see the reason why agokora tige bindu because ine budget ya toyete ya 39 million yes nkarosie budget exactly 39 million ige kirenda ajikolire liganyore nge budget ya ne ya 39 million ya koreyonzi my brother nkinda support rigabana igo asebono iga tabaza go expect yo support
no njibone egento ng'ento gora unachagete egasi iga bono inche nachagire egasi yane ya oversight rero une machine mambe onye machine chire para bono bwichi embura njatwa yachitereni so the moment the machine egosoa para mambi nonde mbegete chibuti ntagete ko make sure nga grading yakorubia nande mbabori ng'aki bono mwachagore mepara motarakora bush clearance kwanyigure so goika barbi because PQ1 egoteba ng'a mokore bush clearing Okay. 2 mokore grading 3 mokore gravering babeko morum then finally bambekera makarabati not finally actually babeka makarabati final time nganyerete ndigeli bagora nekere barabege chiraini chia makarabati mbege toro then ikyo mwari kabisa babeke signage egoro kinga epare yo monto nyokora no mo MCA no mugabana kwanyigure both sides of the road so bago kore pare bagende akabire yagate chipara 7 bono gochakira abu omoyo uri onembwato omubenge gas konya yachereriru bono rio nabo ngonyorusioro ochago support mugabana chago support mugabana timenyeti aye kwarorekanire